מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת מגילה, דף י"ג, עמוד א'. לאמיר נעמען די אכטע שורה פון אויבן, רבי שמעון בן פזי כי הוה פתח בדברי הימים. דאס הייסט אזוי, מ'האט גערעדט ביז אהער אז איינער וואס שטופט אפ עבודה זרה ווערט אנגערופן א יהודי. און אויף דעם ברענגט די גמרא, לאמיר דא ברענגען נאך איינער וואס ווערט אנגערופן יהודי. און אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן אזוי, רבי שמעון בן פזי כי הוה פתח בדברי הימים, ווען ער האט אנגעהויבן צו דרש'נען אין ספר דברי הימים, אמר הכי האט ער געגעבן אזא הקדמה, כל דבריך אחד הם, זאלסטו וויסן, פסוקים אין דברי הימים, אז דו זעסט דארטן א ליסט פון נעמען, אחד הם, דאס איז איין מענטש. נארמאל אין די תורה אין תנך, ווען איך זע א ליסט פון נעמען, פארשטיי איך, דאס איז א טאטע מיט א זון, אדער ער רעדט צו איינער צום צווייטן, דאס איז פארשידענע מענטשן. און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, אין דברי הימים איז דאס נישט אזוי. דו קענסט אמאל זען א גאנצע ליסט פון נעמען, און דו מיינסט אוודאי דא רעדט מען פון פארשידענע מענטשן, און אויף דעם זאגט ער ניין ניין ניין, זאלסטו וויסן דבר כל דבריך אחד הם, דאס איז אלעס איין מענטש, און איך וועל דיר שוין געבן א משל. און ער לייגט צו ואנו יודעין לדרשן, און דאס איז אונזערע ארבעט צו גיין יעצט אדורך אקערן אלע פסוקים, און דרש'נען יעדעם פסוק, און פארשטיין פונקטליך וואס האט די תורה דא געמיינט, וואס איז די נעמען, וועם מיינט מען דא. נארמאל אין תורה ווען איך האב א פסוק איז אין מקרא יוצא מידי פשוטו, דאס הייסט איך האב די פשוט פשט ווי איך קוק אן דעם פסוק פון אויבן אויף, יעצט וועסטו לערנען א לימוד, וועסט עס צונעמען, וועסטו האבן א דרשה, פיין, אוודאי דאס טוט מען, אבער די פשוט פשט בלייבט, מה שאין כן דברי הימים איז אנדערשט, כדי צו קענען פארשטיין דברי הימים מוז איך נעמען א דרש און איך מוז דרש'ן דעם פסוק, ווייל פשוט פשט פון אויבן אויף עס נישט אויסקומט מיט א פשט. און לאמיר דא דיר געבן א משל. אין פסוק שטייט ואשתו הידועה ילדה את ירד אבי גדור את חבר אבי סוכו ואת יקותיאל אבי זנוח ואלה בני בתיה בת פרעה אשר לקח מרד. אז איך קוק אן דעם פסוק פון אויבן אויף האב איך דא אסאך נעמען, כ'האב ירד, כ'האב גדור, כ'האב חבר, כ'האב סוכו, כ'האב יקותיאל, כ'האב זנוח, עטליכע נעמען דא, ס'הייסט אסאך מענטשן לכאורה אין דעם פסוק. און אויף דעם זאגט ער ניין זאלסטו וויסן, דא רעדט מען נישט פון אסאך מענטשן, דא רעדט מען פון איין מענטש, איין מענטש ווערט דא דערמאנט אין דעם גאנצן פסוק, און מ'וועט שוין זען וואס מען מיינט דא. אבער פאר דעם לאמיר ערשט בכלל אנהייבן מיטן אנהייב פונעם פסוק. און אויף דעם וויל איך דיר פרעגן אזוי, אמאי קרי לה יהודאה? מען רעדט דאך דא פון בתיה בת פרעה, ווי דער פסוק ענדיגט זיך, ואלה בני בתיה בת פרעה אשר לקח מרד. דאס הייסט מען רעדט דא פון די טאכטער פון פרעה בתיה. יעצט ווי רופט מען זי אן? ואשתו הידועה. פארוואס באקומט זי אזא נאמען? און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, על שום שכפרה בעבודה זרה, זי האט כופר געווען אויף עבודה זרה. דכתיב אזוי ווי עס שטייט אין פסוק, ותרד בת פרעה לרחוץ על היאור. זי איז אראפגעגאנגען זיך צו וואשן ביים יאור. אמר רבי יוחנן, אויף דעם זאגט רבי יוחנן, זי איז נישט געגאנגען זיך סתם וואשן, פשוט געדארפט האבן עפעס א וואש זיך אויסצורייניגן, נאר שירדה לרחוץ מגלולי בית אביה, זי איז זיך געקומען אפלאזן די גאנצע גלולי בית אביה, אפלאזן אלע עבודה זרות, זיך מגייר זיין און דאס איז געווען איר טבילה. און פאר דעם זעסטו א מענטש וואס לאזט אפ עבודה זרה, א מענטש וואס זאגט איך וויל נישט, איך בין נישט אינטערעסירט, שטופט אפ עבודה זרה, ווערט אנגערופן יהודי, זעט מען דאס דא, און אזוי האט מען שוין פריער דערמאנט ביי מרדכי הצדיק, איש יהודי, ווייל ער האט אויך אוועקגעשטופט עבודה זרה. יעצט למעשה זאגט די גמרא אזוי, לאמיר נעמען דעם פסוק לאמיר עס ענדיגן דרש'נען, ווייל דו האסט פריער דערמאנט אז די פסוק רעדט דא פון איין מענטש, און ווי די גמרא וועט שוין זאגן יעצט פון וועם רעדט מען, מען רעדט פון משה רבינו, און איך וועל דיר מסביר זיין פון ווי ווייס איך דאס, ווייל די פסוק ענדיגט זיך און די פסוק זאגט ואלה בני בתיה בת פרעה אשר לקח מרד. נארמאל א קינד ווערט אנגערופן אויפן טאטנס נאמען. דא אז דו רופסט עס אן דאס זענען די קינדער פון בתיה, דאס הייסט מיט איר מאן האט עס גארנישט, דאס איז נאר די קינדער פון זי. יעצט זי האט קינדער זעהט מען נישט. די איינציגסטע זאך וואס איך ווייס יא, איז זי האט געהאט משה רבינו. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט. אז די פסוק זאגט אונז ואשתו הידועה ילדה, זי האט געבוירן, און דו גייסט דא רעדן פון משה רבינו, פרעג איך דיר איין מינוט, ילדה? ורבויי רביתיה, זי האט אים אפשר אויפגעהאדעוועט, אבער מער ווי דאס האט זי נישט געטון, ווי קענסטו זי גיין רופן ילדה? און אויף דעם ענטפערט די גמרא לומר לך שכל המגדל יתום ויתומה בתוך ביתו, זאלסטו וויסן, אז דו האדעוועסט אויף א יתום אדער יתומה אין דיין שטוב, מעלה עליו הכתוב כאילו ילדו, איז דאס כאילו דו האסט געגעבן, דו האסט געבוירן דאס קינד, דו האסט אים אויפגעהאדעוועט, אלעס גייט אויף דיין account, דאס איז אלעס דיין זכות, זיינע קינדער, זיינע אייניקלעך, זיינע אור-אייניקלעך, אלעס גייט אויף דיין זכות, פארוואס? ווייל דו האסט אים אויפגעהאדעוועט. און פאר דעם טוישט דא די פסוק, נישט אז זי האט אים אויפגעהאדעוועט, נאר אשר ילדה זי האט אים געבוירן. איז פיין. לאמיר יעצט ווייטער גיין מיטן פסוק. זאגסטו מיר אז יעדע נאמען דא אינעם פסוק באציט זיך נישט אויף פארשידענע מענטשן, הגם איך האב דא זעקס נעמען, דאס איז אלעס איין מענטש? אויב אזוי דארפסטו מיר עס מסביר זיין פארוואס רוף איך דיר איין מענטש, משה רבינו רוף איך מיט די אלע נעמען? און אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן איך וועל דיר מסביר זיין. ירד, זה משה, דא רעדט מען פון משה רבינו ולמה נקרא שמו ירד, פארוואס ווערט אנגערופן ירד, שירד להם לישראל מן בימיו. די פאקט אז כלל ישראל געהאט מן, איז דאך אלעס נאר געווען בזכות משה רבינו, איז ירד, על שם שירד, וועגן דעם האט ער באקומען אזא נאמען. גדור, פארוואס ווערט אנגערופן גדור? שגדע פרצותיהן של ישראל. כלל ישראל קומט ארויס פון מצרים מיט אסאך פרצות, זאכן וואס זיי האבן זיך אויסגעלערנט פון די גוים. קומען זיי יעצט מיט מתן תורה, משה רבינו געבט זיי א תורה, א נייע מהלך החיים, א נייע וועג פון טראכטן, א נייע וועג פון לעבן, און דאס איז שגדע פרצותיהן של ישראל, האט ער באקומען דעם נאמען אבי גדור, אלס פשט ער מאכט דא די גדר פאר כלל ישראל. לאמיר גיין צום נעקסטן נאמען, חבר, שחיבר את ישראל לאביהן שבשמים. ער איז געווען דא די מיטל מענטש צווישן כלל ישראל מיטן אייבערשטן. וועם שיקט כלל ישראל אייביג? משה רבינו. און פאר דעם איז ער די מחבר, ער האט שחיבר את ישראל לאביהן שבשמים. סוכו, וואס מיינט דאס? שנעשה להם לישראל כסוכה, ער איז געווארן אזא protection דורך זיינע תפילות, אזוי ווי א סוכה גייט איבער א זאך protect די מענטש, איז אויך די תפילות פון משה רבינו וואס ער האט געוואוסט פונקטליך ווי אזוי צו דאווענען פאר כלל ישראל, איז ער געווארן די סוכה פאר כלל ישראל, האט ער באקומען דעם טיטל סוכו. יקותיאל, פארוואס הייסט ער אזוי? שקיוו ישראל לקל בימיו, ווייל אין זיינע צייטן איז געווען די האפענונג, די פארבינדנקייט צווישן כלל ישראל מיטן אייבערשטן איז געווען אויף א גאר א שטארקן פארנעם. כלל ישראל גייט אריין אין מדבר, וואס האבן זיי גארנישט דארטן, א מדבר שממה, און אויף איינמאל קומט יעדן טאג פריש פון מן, און אויף איינמאל האבן זיי באר, זיי האבן שליו, וויאזוי קענען זיי דאס אלעס האבן? דורך דעם וואס זיי האבן מקווה געווען, זיי האבן געהאפט און געהאט די בטחון אויפן אייבערשטן יעדן טאג, איז דורך דעם וואס זיי האבן געהאט די מורא'דיגע זכות צו זיך פארלאזן עכטיג אויפן אייבערשטן, ווערן זיי אנגערופן, ווערט משה רבינו אנגערופן יקותיאל, וואס דאס איז אלעס געקומען אין זיין זכות. זנוח, וואס ווערט אנגערופן זנוח, שהזניח עוונותיהן, עוונותיהן של ישראל, ער האט געקענט אוועקנעמען די עוונות, די עבירות פון כלל ישראל, ווי דער פסוק זאגט אונז, סלחתי כדבריך, דאס איז אלץ געווען בזכות משה רבינו. אויף דעם פרעגט די גמרא, דו האסט מיר יעצט מסביר געווען די אלע נעמען, אין פסוק שטייט למעשה אבי, און אויב אזוי וויל איך דא פארשטיין, איז ירד אבי, ווי קומט אריין דא דריי מאל אבי? פרעג איך די אבי, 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 מען רעדט דאך נישט פון קיין טאטע מיט א זון דא, מען רעדט פון די זעלבע מענטש וואס האט סך הכל זעקס נעמען, נו אויב אזוי ווי קומט דא אריין די ווערטער אבי? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, אב בתורה, אב בחכמה, אב בנביאות. משה רבינו איז געווען אב בתורה, אב בחכמה, און אב בנביאות, פאר דעם לייג איך אריין דא נאכאמאל דריי מאל דאס ווארט אבי, צו מסביר זיין זיין גדלות אין תורה, אין חכמה און אין נביאות. זאגט די גמרא יעצט לאמיר גיין צום סוף פונעם פסוק, ואלה בני בתיה בת פרעה אשר לקח מרד. די פסוק ענדיגט זיך אז דאס איז געווען די בת בתיה, די קינדער, כאילו משה רבינו, בת פרעה אשר לקח מרד. און אויף דעם פרעגט די גמרא, וכי מרד שמו? איר מאנ'ס נאמען איז געווען מרד? והלא כלב שמו, זיין נאמען איז דאך געווען כלב. בתיה האט חתונה געהאט מיט כלב. און אויב אזוי פרעג איך דיר וואס רופסטו אים מרד ווען ער הייסט כלב? רוף אים כלב. נאר אמר הקדוש ברוך הוא דער אייבערשטער האט געטוישט זיין נאמען ווייל דער אייבערשטער האט געזאגט, יבוא כלב שמרד בעצת מרגלים, איך וועל דיר מאכן א מורא'דיגע פאסעדיגע שידוך, כלב וואס ער האט מורד געווען בעצת מרגלים, וישא בתיה בת פרעה שמרדה בגלולי בית אביה, זאל זי חתונה האבן, זאל ער חתונה האבן דער מורד, וואס האט ער מורד געווען עצת מרגלים, זאל ער חתונה האבן מיט נאך איינעם וואס האט מורד געווען, נאך איינעם וואס האט אפגעשטופט זאכן, בת פרעה וואס זי האט אפגעשטופט איר טאטע'ס עבודה זרה. זאגט די גמרא ווייטער, אין פסוק שטייט אין די מגילה גייען מיר צוריק יעצט און מסביר זיין די פסוקים ווייטער, עס שטייט אין פסוק אין די מגילה אשר הגלה מירושלים, און אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן אמר רבא שגלה מעצמו, מרדכי הצדיק איז אראפגעגאנגען ווי מען האט שוין דערמאנט א דף צוריק, דורך געווען צוויי גלות'ן, גלות יהויכין דאס איז געווען די ערשטע מאל וואס נבוכדנצר האט געשיקט אידן אריין אין בבל, האט נבוכדנצר גענומען דעם קעניג יהויכין, צוזאמען מיט די elite פון כלל ישראל, די תלמיד חכמים די גרויסע אידן, עפעס האט ער געלאזט, און א חלק האט ער אויך גענומען. איז מרדכי הצדיק האט נישט געדארפט אראפגיין קיין בבל דעמאלטס, למעשה פון זיך אליינס האט ער געוואלט גיין, און אויף דעם איז דא אסאך פשטים, אדער ווייל ער האט געוואלט לערנען תורה מיט זיי, פארשטאנען די elite גייט אראפ וויל ער נישט בלייבן אליינס דארטן, וויל ער גיין לערנען דארטן, אדער געוואוסט אז גאנץ כלל ישראל גייט אנקומען דארטן, האט ער געוואלט צוגרייטן דעם פלאץ, אזוי ווי ביי יהודה, יהודה שלח לפניו, פשוט צוגרייטן דעם פלאץ ווען כלל ישראל קומט אן. אבער על כל פנים ער איז נישט געקומען דארטן ווייל ער האט געמוזט, נאר אשר הגלו מירושלים עם הגולה. ווי ווייס איך דאס? וויבאלד די פסוק זאגט מיר דארטן אשר הגלו כאילו ער האט עס געמאכט, ער איז נישט געקומען דארטן וואס ער האט געמוזט גיין, און וועגן דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, ס'איז געווען בזיין רצון, פון דעם איז ער אראפגעקומען דארטן קיין מצרים, קיין קיין בבל. זאגט די גמרא ווייטער, ויהי אומן את הדסה. און אויף דעם איז זייער אינטערעסאנט, אסתר המלכה וויאזוי הייסט זי? אז מען קוקט אריין אין פסוק שטייט דארטן, ויהי אומן את הדסה, היא אסתר בת דודו. איין מינוט, וויאזוי הייסט זי? הייסט זי אסתר אדער הייסט זי הדסה? וואס טוט זיך דא פונקטליך? און אויף דעם גייט די גמרא אונז ברענגען פינף תירוצים. און אויף דעם פרעגט די גמרא ערשט קרי לה הדסה, קרי לה אסתר, וואס טוט זיך דא, וואס איז איר נאמען? און אויף דעם זאגט די גמרא לאמיר דיר געבן דעם ערשטן תירוץ. תניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, רבי מאיר אומר רבי מאיר זאגט, אסתר שמה. אין אמת'ן אריין איר נאמען איז אסתר. ולמה נקרא שמה הדסה, דו ווייסט פארוואס ווערט אנגערופן הדסה? על שם הצדיקים שנקראו הדסים. צדיקים באקומען א טיטל פון הדסים, רשעים הייסן אזוי ווי דערנער, און די צדיקים זענען אזוי ווי הדסים. וכן הוא אומר, כ'וועל ברענגען א פסוק אויכעט, דער אייבערשטער זאגט כאילו מ'רעדט דארט פונעם אייבערשטן, והוא עומד בין הדסים, אז דער אייבערשטער איז מיטן גלות און כלל ישראל אין בבל, אבער והוא עומד בין הדסים, ער שטייט דארט מיט די צדיקים צוזאמען, און ער גייט זיי דא אויסלייזן, און ער וויל זיי ארויסנעמען פונעם גלות בבל. רבי יהודה אומר רבי יהודה זאגט, זאלסטו וויסן איך בין זיך חולק, זי הייסט נישט אסתר, נאר הדסה שמה, אין אמת'ן אריין איר ריכטיגע נאמען איז הדסה, ולמה נקרא שמה אסתר, פארוואס הייסט זי אסתר? על שם שהיתה מסתרת דבריה, ווייל זי האט נישט, זי האט צוגעהאלטן איר מויל, דאס הייסט זי האט נישט געזאגט, וואס האט זי נישט געזאגט? שנאמר אין אסתר מגדת את עמה, ווי מרדכי הצדיק האט זי באפוילן, גיי נישט זאגן פון וועלכע לאנד דו קומסט, פון וועלכע פאלק דו ביסט. אז מרדכי האט געוואלט דורך דעם וואס איז די chance אחשורוש זאל האלטן א פרוי וואס ווייסט נישט ווער זי איז? זייער unlikely. און נאך מער ווי דאס, מען וועט זי בארעדן אה זי קומט פון א פשוטע שטוב, זי קומט נישט פון א מלכות'דיגע שטוב, זי ווערן קעניגין? אה האט נישט קיין פשט. און וועגן דעם איז געווען די גרעסטע האפענונג אז אחשורוש זאל זי נישט נעמען. למעשה ווייל וואלט ער געוואוסט אז זי קומט פון בית שאול, קומט זי פון א מלכות'דיגע משפחה, וואלט ער נאך אוודאי גיי איך זי נעמען, זי קומט פון royal blood. פאר דעם האט ער פרובירט צו prevent ן ער זאל זי נישט נעמען, האט ער געזאגט רעד נישט. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, זי הייסט אזוי על שם שמסתרת דבריה. רבי נחמיה אומר רבי נחמיה זאגט הדסה שמה, אין אמת'ן אריין איר נאמען איז הדסה. ולמה נקרא אסתר פארוואס למעשה האט מען זי גערופן אסתר, ס'איז דאך נישט איר ריכטיגע נאמען, זאגט די גמרא שהיו אומות העולם קורין אותה על שם אסתהר, אסתהר איז אין אראמעיש די לבנה, אזוי שיין ווי די לבנה, אזוי איז זי אויך געווען, געהאט עפעס א שפעציעלע שיינקייט, און פאר דעם האט מען זי אנגערופן אסתר. בן עזאי אומר, אסתר, אויכעט, זאלסט וויסן איר נאמען איז געווען אסתר. נישט הדסה, פארקערט איך האלט ס'איז געווען אסתר. און פארוואס? ווייל לא ארוכה ולא קצרה היתה. זי איז נישט געווען הויעך, נישט געווען צו נידריג, אלא בינונית כהדסה. האט זי באקומען דעם טיטל הדסה ווייל איר height איז געווען פערפעקט. דאס הייסט נישט געווען צו הויעך, נישט צו קליין. אזוי מ'זעט דארטן די מאמע פון שמואל האט אויך געבעטן אז זי וועט האבן א קינד, זאל ער זיין בין האנשים, נישט צו הויעך נישט צו קליין, perfect size אזוי ווי אן הדסה. רבי יהושע בן קרחה זאגט, זאלסטו וויסן רבי יהושע בן קרחה אומר אסתר, איר אמת'ן נאמען איז געווען אסתר, ווייל ירקרקת היתה, זי איז געווען אביסל א גרינער פנים, וחוט של חסד משוך עליה, וויבאלד זי איז געווען אזא גרינליכקייט אזוי ווי אן הדס, וועגן דעם האבן זי גערופן הדס אויכעט, אבער זאלסטו וויסן וחוט של חסד משוך עליה, דער אייבערשטער האט געוואלט אז זי זאל למעשה יא נמצא חן זיין אין די אויגן פון אחשורוש, האט ער געגעבן עפעס א שפעציעלע חן אויף זי, אז אחשורוש זאל עפעס האבן א מורא'דיגע ליבשאפט, הגם די קאליר איז געווען עפעס אינטערעסאנטע קאליר, ווי אנדערע זאגן דאס איז נאר געשען נאכדעם וואס ער האט זי גענומען, פון די גאנצע צרה איז זי געווארן גרין, אבער על כל פנים, וויבאלד זי האט געהאט די חוט של חסד, פארדעם האט ער זי גענומען. גייען מיר ווייטער אין דער מגילה, כי אין לה אב ואם. ובמות אביה למה לי. אז מען קוקט אריין אין פסוק, זייער אינטערעסאנטע פסוק. דער פסוק זאגט אונז דא, ויהי אומן את הדסה, היא אסתר בת דודו. פיין. דאס האבן מיר שוין געשמועסט וואס איר נאמען איז. יעצט דער פסוק זאגט אונז, כי אין לה אב ואם, זי האט נישט קיין טאטע און מאמע, והנערה יפת תואר וטובת מראה, ובמות אביה ואמה לקחה מרדכי לו לבת. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, דאס איז א דאפעלטע לשון דא, זאגסט מיר כי אין לה אב ואם, פיין זי איז א יתומה, ובמות אביה ואמה, וואס הייסט? זאג נאר צום סוף, והנערה יפת תואר מאוד, זי זעהט אויס זייער שיין, ובמות אביה ואמה האט זי זי גענומען, וואס פעלט אויס די ווערטער דארטן כי אין לה אב ואם, וואס לייגסטו מיר צו מיט דעם, דו זאגסט מיר שוין, זי איז געווען א יתומה, ובמות אביה, ובמות אביה ואמה, זי איז געווען א יתומה, וואס איז נאכמאל. דאס הייסט, כי אין לה אב ואם, וואס לייגסטו מיר צו? אז דו זאגסט מיר אזא זאך אין די מגילה, מוזטו מיר ווילן עפעס ארויסברענגען עפעס א חידוש. פרעג איך דיר וואס ברענגסטו מיר ארויס? איז אמר רב אחא זאגט רב אחא, זאלסט וויסן אזוי, איך וויל דיר ארויסברענגען אז זי איז געווען נישט סתם א יתומה אז ערגעץ דורך איר לעבן איז איר טאטע מאמע געשטארבן, זי איז געווען אזוי, עברתה ווען די מאמע געווארן טראגעדיג, מת אביה איז די טאטע געשטארבן. ילדתה איז זי געבוירן מתה אמה, דאס הייסט זי האט קיינמאל נישט געהאט קיין טאטע מאמע, די טאטע איז שוין געבוירן איז שוין געשטארבן פאר זי איז געבוירן, די מאמע איז געשטארבן ממש ווען זי איז געבוירן, און דאס וויל איך דא ארויסברענגן, כי אין לה אב ואם זי האט קיינמאל נישט געהאט, און פאר דעם מוז איך האבן, זאלסט וויסן זי האט קיינמאל נישט געהאט, ווי וואלסטו דאס געוואוסט, וואלט נאר געשטאנען כי אין לה, וואלסטו קיינמאל נישט געוואוסט דאס, יעצט אז איך שרייב דיר דאפלט, פארשטייסטו די צוויי זאכן וואס ליגן דא אינעווייניג. און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט ווייטער, ובמות אביה ואמה לקחה אסתר לו לבת. און אויף דעם זאגט די גמרא תנא משום ר' מאיר, זאגט ר' מאיר, אל תקרי לבת, אלא לבית. זאלסטו וויסן וואס שטייט דא אין די מגילה לקחה מרדכי לו לבת, מיינט נישט פשוט ער האט זי אויפגעהאדעוועט אלס טאכטער, ער מיינט צו זאגן לבית אלס פרוי, ער האט חתונה געהאט שפעטער מיט זי. איי וועסטו פרעגן שרייב קלאר אין די מגילה, וואס דארפסטו אזוי באהאלטן לו לבת מאכן א דרוש לבית? תירוץ איז זייער פשוט, די מגילה איז דאך געווארן געשריבן נאך בחייו פון אחשורוש, זעהט ער דא אז ס'שטייט קלאר אז זי האט חתונה געהאט מיט אים, ער וועט האבן א פראבלעם דערמיט, און אזוי שרייבט די מגילה זאלסט וויסן לקחה לו לבת. אה, זי האט זי אויפגעהאדעוועט, פארשטיין, דעם דרוש קען איך נישט שרייבן, דאס אזוי אז זאלסט דרש'ן דאס קען איך שרייבן, אבער גיין קלאר שרייבן, אוודאי דאס קען איך נישט טון. וכן הוא אומר, די זעלבע זאך זעט מען אויך דארט ביי נתן הנביא, וואס האט געגעבן תוכחה פאר דוד המלך, נאכדעם וואס ער האט גענומען בת שבע, די פרוי פון אוריה החתי, זי האט אים, אים האט ער געשיקט אין מלחמה אריין, ער זאל דארט שטארבן, און האט ער גענומען זיין פרוי. און אויף דעם קומט נתן הנביא צו דוד המלך, און ער געבט אים אזא שיינע משל, און ער פרעגט אים, קוק אהער, איך האב א עושר, עושר אדיר, האט אלעס, הייזער, זיינע בהמות, ס'גייט אים גוט פון אלע זייטן. האסט א עני איין שעפעלע האט ער. קומט א גאסט אריין אין שטאט, און ער קומט צום עושר, אנשטאט דער עושר זאל גיין נעמען פון זיין סטאדע א בהמה, גייט דער עושר צום עני, גנב'עט אוועק דאס איין שעפעלע וואס יענער האט, ער שעכט עס און ער געבט עס פאר'ן עני, געבט עס פאר'ן גאסט. פרעגט נתן הנביא צו דוד המלך, וואס וואלסטו געהאלטן, וואס איז דער פסק פאר אזא סארט מענטש? דוד המלך רעגט זיך אויף און ער זאגט אוודאי, אזא אזא חוצפה וואס ער טוט, ער האט אזוי אסאך, וויל נישט נוצן פאר זיך, גייט ער גנב'נען פון יענעם, פאר א צווייטן, זיין לעצטע נעמסטו אוועק. דאס איז דער פסוק דא, ולרש אין כל, כאילו דער עני ער האט גארנישט, כי אם כבשה אחת קטנה, אשר קנה, חוץ איין עפעס שעפעלע וואס דאס האט ער געקויפט, ויחיה, האט געגעבן חיות, ותגדל עמו, איז אויפגעוואקסן מיט אים, ועם בניו יחדיו, מפתו תאכל, ומכסותו תשתה, ובחיקו תשכב, ותהי לו כבת. ער געבט אים דארטן א משל כאילו, דו האסט דאך אלעס וואס דו דארפסט האבן, דא האסטו אוריה החתי איין פרוי האט איין שעפעלע, און אויף דעם שטייט דארט אין פסוק, כאילו, ובחיקו תשכב ותהי לו כבת. און אויף דעם זאג איך דיר, משום דבחיקו תשכב הות ליה לבת, דבחיקו דאס מאכט אים א טאכטער, אלא לבית, נאר וואס מיינט מען אוודאי זיין פרוי, און אויב אזוי הכא נמי לבית, איז דא אויך ווען ס'שטייט אין פסוק לקחה מרדכי לו לבת, מיינט מען נישט בת, מיינט מען בית, אז ער האט חתונה געהאט מיט זי, אזוי ווי מ'זעט דא טאקע אינעם פסוק ביי נתן הנביא וואס געבט תוכחה פאר דוד המלך. לאמיר גיין צום נעקסטן פסוק, ואת שבע הנערות, שטייט דארט אין פסוק, ואת שבע הנערות הראויות לתת לה מבית המלך, זי איז דארט ביי הגי, און ער דארף זי דא מסדר זיין און צוגרייטן ביז זי קען צוקומען צו אחשורוש, געבט ער זי ואת שבע הנערות הראויות לתת לה מבית המלך, איז אמר רבא זאגט רבא, שהיתה מונה בהן ימי שבת, די סיבה פארוואס זי האט געוואלט האבן דאס, איז געווען צו קענען ציילן ווען איז שבת. דאס איז נישט פשט אז זי איז געווען דארט אין א טונקעלע פלאץ פארמאכט קיינער נישט געזען, ווייסט נישט ווען טאג און ווען נאכט איז. אז זי האט דאך פארשטאנען, זי וויל נישט זאגן אז זי איז א איד. וויאזוי גייט זי באהאלטן אז א גאנצע וואך ארבעט זי, און שבת מאכט זי נישט קיין ארבעט? די מינוט וואס דו זעסט זי מאכט נישט קיין ארבעט שבת, זי טוט גארנישט שבת, כאפט יעדער איינער, דאס איז א אידענע. און פאר דעם האט זי געמאכט אזוי. זי האט גענומען שבע נערות, איינס פאר זונטאג, איינס פאר מאנטאג, איינס פאר דינסטאג. איז די וואס איז געקומען שבת, האט זי קיינמאל נישט געזען ארבעטן, האט מען קיינמאל נישט חושד געווען אז זי ארבעט, ניין זי ארבעט קיינמאל נישט, מסתמא אלע זיבן טעג ארבעט זי נישט. און פאר דעם דורך דעם זי האט דאס געטון, האט זיך קיין פארטעקנער נישט געכאפט פונקטליך פון וואו זי קומט. אנדערע פשט איז אז זי ווייסט דאך נישט, okay זי ווייסט וועלכע טאג שבת איז, אבער ווען פונקט שבת קומט אריין ווען שקיעה איז, ווען ס'קומט אריין דעם שבת האט זי נישט געוואוסט. האט זי געשטעלט די שבע נערות זאל אריינקומען פונקטליך ווען ס'טוישט זיך ביי שקיעה, אויב זי ווייסט יעצט קומט אריין דאס מיידל, ווייסט זי אה, יעצט איז געווארן שבת, יעצט דארף מען האלטן שבת און אזוי קען זי האלטן צייטן אויפן זמנים. וישנהו ואת נערותיה. אמר רב, זאגט רב, שהאכילה מאכל יהודי. וואס הייסט ער האט דא עפעס משנה געווען פאר זי, וישנהו ואת נערותיה לטוב לבית, עפעס בעסער פאר זי, עפעס אנדערש האט ער געמאכט פאר זי. וואס איז געווען דא אנדערש? אז ער האט געגעבן כשר'ע עסן. פשט צו זאגן זי האט דאך געוואוסט, הגם נישט געוואוסט איז א איד, האט ער דאך געוואוסט זי איז אויפגעוואקסן אין די הויז פון מרדכי הצדיק, זי איז געווען צוגעוואוינט צו כשר'ע עסן, האט זי געזאגט, דאס וויל איך האבן פשוט נישט אלס כשרות, נישט אלס אידישקייט, פשוט אלס צוגעוואוינט, געב מיך ווייטער און דאס האט זי טאקע באקומען. ושמואל אמר, שמואל זאגט ניין, שהאכילה קדלי דחזירי, אז פארקערט ער האט זי געגעבן שומן פעטנס פון חזיר, אזוי לערנט רש"י, תוס' זאגט ס'קען דאך נישט זיין זי זאל האבן געגעסן, איז רש"י טענה'ט, יא זי האט געגעסן, ס'איז געווען א אונס, זי ווערט שוין געשטראפט אויף דעם, וואס פאר ברירה האט זי געהאט? און ער זאגט ניין, קדלי דחזירי, דאס מיינט די ראש, די טאפ פון א חסה, פון חזרת, און אוודאי האט זי נישט געגעסן אז חזיר האט זי אוודאי נישט געגעסן. רבי יוחנן אמר רבי יוחנן זאגט, זרעונים, אז מען האט זיי געגעבן קטניות, וכן הוא אומר אזוי שטייט אויך דארטן ביי ווען נבוכדנצר האט גענומען דארטן מישאל חנניה מישאל ועזריה מיט דניאל, שטייט דארטן האט גענומען עטליכע קינדער ביים חורבן און האט זיי אויפגעהאדעוועט ביי זיך אינעווייניג אין זיין פאלאץ, געוואלט זען ווער די קלוגסטע איז וואס זייער גדלות איז, און זיי די קינדער האבן געבעטן אז זיי ווילן נישט עסן פונעם פאלאץ עסן, דאס הייסט דער וואס האט געדארפט סערוון זיי עסן, זיין דזשאב איז געווען צו מאכן זיכער די קינדער עסן ריכטיג, זעהן וואס זייער פאטענשל איז, מיר זעהן וואס קומט ארויס פון זיי. האבן זיי געבעטן מיר ווילן דאס נישט עסן, מיר ווילן נאר עסן כשר'ע עסן, באנדעלעך, קטניות, די סארט זאכן. האט ער מורא געהאט, ווי קען איך דאס ענק געבן? דער קעניג גייט גלייך כאפן די ענק עסן נישט ריכטיג, ענק ווערן שוואכער, עט מען מיך באשטראפן דערפאר. האבן זיי געזאגט, פרוביר עס אויס פאר צען טעג, עס איז זעהר נאך צען טעג עסן עס נאר די סארט עסן, מיר וועלן ווערן נאך שטערקער. אזוי שטייט דארטן, והוא המלצר נושא את פת פגם ונותן להם זרעונים, ער האט אוועק גענומען דאס עסן כאילו וואס ער באקומט פונעם קעניג שטוב, וואס דאס האט ער געדארפט באמת געבן, און זיי האבן נאר געגעסן זרעונים, זעה איך אז צדיקים זיי קענען לעבן אויף די זרעונים אויכעט, און דאס וואס זי האט דא געטון אויכעט, זי האט נאר געגעסן קטניות און חס ושלום נישט קיין נישט קיין כשר'ע זאכן. זאגט די גמרא ווייטער שישה חדשים בשמן המור, אויף דעם זאגט ער, וואס איז געווען דא, מען האט זי איינגעזאלבט שישה חדשים בשמן המור, וואס איז דער שמן המור? רבי חייא בר אבא אמר, סטחת, balsam oil, עפעס א סארט אויל וואס מען האט זי איינגעשמירט. רב הונא אמר רב הונא זאגט, שמן זית שלא הביא שליש, עפעס גאר שפעציעלע שמן זית, וואס די זיתים האבן נאכנישט געברענגט קיין דריטל אין זיך, נאכנישט מגדל געווען א דריטל, און דאס איז עפעס א גאר א גוט ווי מען וועט יעצט זען. תניא, תניא רבי יהודה אומר, אנפקיון, דאס איז עפעס א, מיר האלט שוין רעדט שוין דא פון דעם אויל, דאס איז עפעס א סארט אויל וואס מען קען נישט נוצן פאר מנחות, און ער זאגט וואס מיינט דאס, וואס פאר סארט אויל איז דאס, שמן זית שלא הביא שליש, ולמה סכין אותו, איך פארשטיי מען קען עס נישט נוצן פאר מנחות, וואס איז אבער זייער גדלות, וואס שמירט מען זיך איין מיט דעם, זאגט די גמרא שמשהה את השעיר ומעדן את הבשר, עס מאכט גלייך די האר, און עס מאכט ווייך די פלייש, דאס הייסט עס איז זייער גוט, און פון דעם דאס איז געווען די אויל וואס מען האט גענוצט דארטן צו איינשמירן די מיידלעך. פסוק גייען מיר ווייטער בערב הוא בא ובבוקר היא שבה. דא רעדט מען נישט דווקא פון אסתר נאר סתם די אלע מיידלעך וואס איז געווען דארטן איז די סדר געווען אז בערב הוא בא די מיידל גייט אריין צו אחשורוש ובבוקר היא שבה און ער האט זיי פארשיקט נישט געווען אינטערעסירט אין זיי. און אויף דעם זאגט די גמרא אמר רבי יוחנן, זאגט רבי יוחנן מגנותו של אותו רשע, די גנות, די עקלדיגקייט וואס ער האט דא געטון, פשוט גענומען די איינע מיידלעך אלע גענוצט פאר איינמאל און פשוט אוועקגעשיקט, אבער למדנו שבחו קען איך לערנען איין שבח קען איך יא לערנען פון דעם, שלא היה משמש מטתו ביום, און פון דעם זעה איך בערב הוא בא, אבער בייטאג גארנישט, ביינאכט נאר דאס. זאגט ער ווייטער ותהי אסתר נושאת חן, אין פסוק שטייט דארטן ווייטער, אסתר זי האט נושאת חן בעיני כל רואיה, און אויף דעם זאגט די גמרא אמר רבי אלעזר מלמד שלכל אחד ואחד נדמתה לו כאומתו, אז יעדער איינער האט זיך געמיינט אה דאס איז מיינס א לאנדסמאן, הגם די גאנצע מטרה פון מרדכי הצדיק זי נישט אויסזאגן, זי זאל קיינעם נישט פארציילן פון ווי זי קומט, איז דאך געווען פארקערט מען זאל זי נישט ליב האבן, פארקערט זי זאל נישט האבן קיין chance אריינצוקומען צו אחשורוש, פארקערט, דאס האט גורם געווען אז פארקערט, מענטשן האבן זי אנגעקוקט, קיינער נישט געוואוסט פון וואו זי קומט, און פארקערט, נזדמנה לו כהומנתו, יעדער האט געזאגט, אה, דאס איז א לאנדסמאן. אזוי ווי א מענטש וואס פארט אוועק און ער זעט אין airport א פלאץ א מענטש וואס קומט פון זיין פלאץ, טרעפסט א איד אויף א צווייטן פלאץ אויפן וועלט, פרייסט דיך, אה, ס'איז מיינס, ס'איז א איד. און אסאך מאל איז אויך די זעלבע country, קומט פון די זעלבע זאס, אה, דאס איז מיינס א לאנדסמאן, דא עפעס א שטיקל קרבה צו דעם, איז דא אויך יעדער האט זיך איינגערעדט אז אסתר קומט פון איר פלאץ. ותלקח אסתר אל המלך אחשורוש אל בית מלכותו בחודש העשירי חודש טבת. און אויף דעם זאגט מען זאלסטו וויסן, דאס וואס איז געווען דא חודש טבת, וואס זי איז גענומען געווארן פאר אחשורוש, דאס איז געווען בדווקא, דער אייבערשטער האט עס דווקא צוגעפירט אזוי, פארוואס טבת? ווייל ירח שנהנה גוף מן הגוף, ס'איז קאלט אינדערויסן, און אזוי האט דער אייבערשטער געוואלט אז זי זאל נמצא חן זיין בעיני אחשורוש, האט ער זי דווקא אריינגעשיקט אין א פלאץ, אין א צייט וואס ס'איז קאלט חודש טבת, וואס דער גוף איז נהנה פונעם גוף, און אזוי זאל ער מער הנאה האבן. ויאהב המלך את אסתר מכל הנשים, ותשא חן וחסד לפניו מכל הבתולות. און אויף דעם זאגט ער אמר רב, ביקש לטעום טעם בתולה טעם, טעם בעילה, טעם בעילה טעם. דאס הייסט צו זאגן, ער האט געוואלט אמאל אזוי, אמאל אזוי, און יעדע זאך האט ער טועם געווען. און פאר דעם זאגן די מפרשים ווי קען דאס דאך זיין? די אייבערשטער מאכן א נס סתם פאר אחשורוש קען דאך נישט זיין. אלא מאי, ער זי האט געשיקט א שד. וויבאלד א שד איז זיך מחדש א גאנצע צייט איז דאס נישט קיין נס, פשוט די שד איז במציאות ווערט נאכאמאל איבערגעמאכט א גאנצע צייט, און דאס איז די ראיה כאילו אז זי האט קיינמאל נישט געוואוינט מיט אים, נאר עס איז געווען א שד וואס האט געוואוינט מיט אים. ויעש המלך משתה גדול, עבד, זאגט די גמרא פארוואס האט ער געמאכט די סעודות, ווייל עבד משתיא ולא גלי ליה, ער האט פרובירט ארויסצובאקומען פון וואו קומט זי, וואס איז איר לאנד, פון וועלכע פאלק קומט זי, למעשה זי האט דאך קיינמאל נישט מגלה געווען, און אויב אזוי וואס האט ער געטון, לאמיר דא מאכן שפעציעלע, לאמיר זי חנפ'ענען, לאמיר זען צו עפעס קען איך אויסטרעפן פון וואו זי קומט, האט ער געמאכט עפעס א גרויסע סעודה, ולא גלי ליה. דלי כרגא ולא גלי ליה, ער האט גענומען די, עפעס געווען עפעס א סארט טעקס וואס יעדער מענטש האט געדארפט צאלן זיין קעניגרייך ס'איז אוועק גענומען אלץ בשם אסתר דאס איז פאר זי כאילו אויסצוברענגען די גרויסקייט און אפשר דורך דעם וועט זי גיין אויסזאגן לא גלי ליה זי האט אים גארנישט אויפגעזאגט שדר פרדישני זי האט געשיקט מתנות צו די גרויסע מענטשן ולא גלי ליה זי האט אויך נישט געזאגט און פאר דעם זאלסטו וויסן ער האט גארנישט געקענט טון, האט נישט געהאט קיין עצה. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט ווייטער, אין פסוק שטייט בהקבץ בתולות שנית, דאס הייסט נאכדעם, נאכדעם וואס ער האט שוין געמאכט זיין משתה, נאכדעם וואס ער האט שוין גענומען דא אסתר, יעצט גייט ער און ער נעמט נאכאמאל אריין, ער נעמט צוזאם נאכאמאל די מיידלעך, ובהקבץ בתולות שנית, דאס איז שוין נאכדעם וואס ער האט אריינגענומען אסתר, ס'איז נמצא חן, ער האט שוין געמאכט א סעודה, שוין אלעס פרובירט צו טרעפן אויס פון וואו קומט זי, עס ער בעצם שוין באשטימט דאס גייט זיין מיין פרוי, און למעשה נעמט ער נאכאמאל צוזאם די מיידלעך, פארוואס טאקע? און אויף דעם זאגט די גמרא, ווייל אזל שקל עצה ממרדכי, געגאנגען צו מרדכי הצדיק האט אים געבעטן אן עצה, אמר אין אשה, איז ער גייט צו מרדכי הצדיק און ער פרעגט אים, וואס קען איך דא טון? איך פרוביר צו כאפן פון וואו זי קומט, און איך באקום נישט קיין תשובה, וואס איך פרוביר גייט מיר נישט, אפשר קענסטו מיר העלפן, זי איז דאך אויפגעוואקסן ביי דיך אין שטוב, אפשר עפעס קענסטו מיר מגלה זיין, וואס קען איך דא טון? אמר האט ער געזאגט, יא, איך האב אן עצה פאר דיך, אין אשה מתקנאה אלא בירך חברתה, א פרוי זאל האבן נאך א פרוי קאנקורענץ, איז זי דאך אוודאי אז דאס קען זי נישט פארטראגן, און אויב אזוי טוה אזא סארט זאך, ובהקבץ בתולות שנית ברענג אריין נאך עפעס, לאמיר אנהייבן נאכאמאל א נייע כאילו א קאמפיין זוכן א נייע פרוי, ער זי אנהייבן ווערן מקנא, און אזוי וועסטו קענען שטופן אפשר אזוי וועט זי דיר מגלה זיין. אז מרדכי האט געהאפט מיט דעם, דורך דעם וואס ער טוט אזא זאך, עט זי טאקע, עט נישט אויסזאגן, און זי עט ווערן פארשיקט פון אים, עט טרעפן א צווייטע א בעסערע, און שלום על ישראל די מצב איז okay, אסתר קומט ארויס פון דארטן. למעשה ווייל ער ווייסט דאך ס'האט נישט געהאלפן. אבער זאלסט וויסן ואפילו הכי לא גלי ליה דכתיב ואין אסתר מגדת מולדתה. למעשה זי האט זיך געהאלטן ביי אירס, וואס מ'האט נאר געפרובירט, גיין אויסזאגן פון וואו זי קומט, האט זי קיינמאל נישט אויסגעזאגט.